tulisna atofna fi taukid datul liyana huruf atof wafa au amlakin summa huruf nafilam laan oke huruf ma huruf taukid inna annasa inyana istifham hal sareng hamzah kangge nanya na'am tawabala kangge jawabna lafad ya turya ayyuha panggilana huruf jar lafad min ila antur ala huruf bakaf tulam lafad fi jeung rubah wallahi billahi sinaran tallahi ek jagi sumpah anjen karena ilahi imma amma idza idlaw sinarang in ngawalan syarat mengkeda misti yakin ala illa kallaan oleh lafad bal qad hatta saufa huruf sin kedatal huruf tunggal huruf bajeng lam contona teras rapat kana kata saatosna lafad anu langkung ti hiji hurufna seperti min ila dijaga jarakna